S lferḥ d ameqqran ay d-nemyager ɣer tedwilt-agi. Ara wen-d-nqeddem tajdiṭ, ara nebdu, ad wen-d-nqeddem tabrat n lewḥi i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi. Tabrat-agi di tazwara tusa-d i Iɛebraniyen. Meɛna d ayen ara nẓer belli sɣur Sidi Ṛebbi i d-tusa i lumma n ddunit merra, ass-agi tusa-d i nekni ɣur-neɣ. Tabrat-agi d tabrat n lewḥi i d-izgan leqrun d leqrun. Meɛna imi d lebɣi n Sidi Ṛebbi i wakken ad naf leslak sɣur-s, ihi ass-agi telḥeq-d ɣur-neɣ tebrat-agi n lewḥi. Ihi ad neddem taktabt iqedsen, ad awen-d-ɣreɣ d acu i d-yenna Sidi Ṛebbi di tebrat-agi n lewḥi i d-yusan. Atan ihi amek yura. Yura degmi di lewqat iɛeddan, deg waṭas n tikwal, d waṭas n ttawilat, Ṛebbi ihder-d i lejdud-nneɣ s yimi n lanbeyya, meɛna di lewqat-agi ineggura, ihder-aɣ-d s Mmi-s. Akka i yura Sidi Ṛebbi, akka i aɣ-d-yenna. Dagi tura ad d-jebdeɣ lbal-nwen a leḥbab, tabrat-agi n lewḥi i d-yusan i Iɛebraniyen, lmeɛna-ines tameqqrant tella deg yisem-agi, Iɛebraniyen. I tazwara ad awen-d-sfehmeɣ qbel d acu-ten. Ihi Iɛebraniyen d lqum n Sidi Ṛebbi i d-izegren lxali ixlan. Teddun ɣer tmurt i asen-iwɛed Sidi Ṛebbi, ad sen-tt-yefk i wakken ad kecmen deg usteɛfu akked lxir. Meɛna tabrat-agi Iɛebraniyen, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli nettekki deg-s ula d nekni. Dagi tura, ttebcira n Sidi Ṛebbi tusa-d i lumma n ddunit merra, ihi nettekki nekni ass-a. Axaṭer Iɛebraniyen deg yisem-agi-nsen ay tella merra lmeɛna n ttebcira i ilaq ad tt-nefhem sɣur Ṛebbi. Iɛebraniyen lmeɛna-nsen wid izegren akkin. S tɛebranit, lmeɛna-s wid izegren akkin. Ɣef akka i d-nniɣ, ula d nekni nettekki di ttebcira-agi n Sidi Ṛebbi i aɣ-d-ifka. Axaṭer ula d nekni, ula d nekni d wid izegren akkin. Amek i nezger akkin? Nezger si lxuf n ddunit, d lweḥc n ddunit, nezger ɣer talwit s yisem n Sidna Ɛisa. Nezger si ṭṭlam n ddyanat, anda ɣerqen lɛibad, ur ufin abrid ara aɣen, meɛna nekni nezger ɣer ubrid n Baba Ṛebbi, abrid n ṣṣeḥ yessufuɣen ɣer lxir. Awal aneggaru merra yelhan, i tebrat-agi Iɛebraniyen, yettsemma lmeɛna-nsen wid izegren akkin, awal yelhan merra, imi Sidi Ṛebbi yenna, twalaḍ, deg yisem-agi, ula d nekni nezger. Anida i nezger? Nezger si lmut ɣer tudert. Twalaḍ? Meɛna ayagi merra s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Dagi tura, di tazwara a leḥbab, nwala akken Sidi Ṛebbi yettmeslay. Sidi Ṛebbi ihedder i lqum-is. Sidi Ṛebbi ur aɣ-yeǧǧi ara mebla awal-is. Awal-is yellan d lmeṣbaḥ. Bɣiɣ ad wen-smektiɣ ayen yuran deg Ihellilen n uxdim n Sidi Ṛebbi. Wagi yura deg Ihellilen 119, di tseddart 105. D acu i yenna uxdim n Sidi Ṛebbi? Axaṭer iwala tidet-agi s lewḥi. Inna: Ya Ṛebbi, awal-ik d lmeṣbaḥ zdat uḍar-iw, yes ay walaɣ abrid-iw. Anɛam, akka i yenna. Acuɣer i yura akka? Yenna: Yes i walaɣ abrid-iw. Axaṭer Sidi Ṛebbi yeɛlem deg wawal-is, yenna-yaɣ-t-id belli ddunit d amḍiq n ṭṭlam, belli neḥwaǧ tafat-agi n Sidi Ṛebbi, ad nwali yes tafat n Lmasiḥ yellan deg wawal-is. Meɛna nwala dagi Sidi Ṛebbi amek i aɣ-d-ihder. Ihder-d i lumma tamezwarut, i lqum amezwaru, agdud-is amezwaru, ihder-asen-d amek? Yenna belli ihder-asen-d s yimi n lanbeyya. Yeɛni wigi d lanbeyya iqedsen. Amek i d-ihder s yimi n lanbeyya? Yenna ihder-asen-d s kul ttawilat, deg waṭas n tikwal. Yeɛni ma ad nefhem acu n ttawilat i s-id-ihder Sidi Ṛebbi s yimi n lanbeyya iqedsen, ihder-d, llan wid iwumi d-ihder akka di lweḥi Ṛebbi ɣer wul-nsen, llan iwumi d-ihder akka ɛinani, udem s udem. Nezmer ad nawi lemtel di Nnbi Musa. Nnbi Musa, netta iheddeṛ netta d Sidi Ṛebbi, udem s udem, akka am kečč d nekk i iheddeṛ yid-s. Nwala acḥal d lmaḥibba Ṛebbi. Leḥbab-nneɣ ɛzizen i d-isellen, i ɣ-d-ittwalin ass-a, ilaq ad tmeyyzem, ad tɛebṛem. Sidi Ṛebbi ur d-yenni ara aql-aken di ddunit ad tḍebbṛem iqeṛṛay-nwen weḥd-wen. Meɛna yenna, aql-i yid-wen. Aql-i yid-wen, wagi yenna-t-id Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mi yenna aql-i yid-wen, ḥṣut akka, alamma tefna ddunit. Daymi, acuɣer ara naf lɣaci di ddunit ttemdeggaren? Am wakken ur tewsiɛ ara fell-asen ddunit. Mačči d awsaɛ tewsiɛ ara ddunit, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Meɛna di ṭṭlam ay leḥḥun, axaṭer txuṣṣ-iten tafat n leɛqel akken ad walin. Tafat-agi i ten-ixuṣṣen d tafat n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Twalaḍ? Am wakken yura deg wawal-is, inna tafat tusa-d ɣer ddunit, meɛna ddunit ur tt-tefhim ara. Ass-a, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, aṭas ur nefhim ara awal-agi i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi. Dagi tura, yeɛni bla ma nettu, ilaq ad nmuqel ɣer wanda i tettfeǧǧiǧ tafat n ddunit, ɣer wudem i d-yusan di Sidna Ɛisa, d netta i d tafat-agi n ddunit. Ihi di zzman iɛeddan, ihḍer-d Sidi Ṛebbi s yimi n lanbeyya am wakken yura deg wawal-is. Aṭas n leqrun i iɛeddan mi d-ihḍer s yimi n lanbeyya. Ihi awal-agi ay d-nesla, awal-agi ay d-nesla di tebrat-agi n lewḥi i d-yusan sɣur Ṛebbi, d tabrat i kunwi ass-a. D tabrat yeččuren d ṛṛeḥma d tidet. D tabrat yeččuren d ṛṛeḥma d tidet. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, wagi d ayen tessnem irkel. Ddunit ur tesɛi ara lexbar n lxir, meɛna Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d lexbar n lxir s yimi n lanbeyya-ines iqedsen. Di lewqat-agi ineggura, yenna, ihḍer-aɣ-d s mmi-s. Ad nuɣal ad nefk fell-as ttfaṣil di sya ar zdat, acu n lmeɛna imi ɣ-d-ihḍer Sidi Ṛebbi s mmi-s. Ihi ad nuɣal ɣer wawal i d-neɣra di tektabt iqedsen. Ad nuɣal s awal iwumi d-nesla. Inna degmi di lewqat iɛeddan, deg waṭas n tikwal, d waṭas n teswiɛin, ihḍer-aɣ-d i lejdud-nneɣ s yimi n lanbeyya. Wagi d Sidi Ṛebbi d awal-is i d-ihḍren. Ihi nnbi akk amezwaru iwumi d-ihḍer Sidi Ṛebbi, anwa wa? Mebla ccek ad yili a leḥbab tessnem-t. Nnbi amezwaru umi d-ihḍer Sidi Ṛebbi d nnbi Musa. Nnbi Musa d netta i d-yewwin lexbar n lxir amezwaru i lumma n ddunit. Belli Sidi Ṛebbi yelha-d yid-neɣ, Sidi Ṛebbi ur aɣ-yeǧǧi ara. Sidi Ṛebbi yefka-d leqwanen i d-immalen iberdan ara yetbeɛ kul yiwen. Ihḍer-d yerna Sidi Ṛebbi iɛawed ihḍer-d s waṭas n lanbeyya nniḍen. Mačči siwa s yiwen kan nnbi i d-ihḍer. Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d aṭas di lanbeyya i wakken ad d-awin cchada akken ma llan, belli Sidi Ṛebbi ur aɣ-ittu ara, yelha-d yid-neɣ. Meɛna lehdur i d-ihḍer Sidi Ṛebbi s yimi n nnbi Musa, deg-s ttebcira tameqqrant. Mi ara tt-nefhem, ad naf belli Sidi Ṛebbi yebɣa ad yebnu lsas i wawal i aɣ-d-yefka di tektabt-is iqedsen. Lsas-agi yebna Sidi Ṛebbi i wawal-is, acuɣer? Axaṭer yebɣa, mi ara nsel awal-is, ad t-naf yebna ɣef lsas, ad t-nerr ɣer wul-nneɣ, fell-as i ara nettkel, yeɛni akken ur nseɛɛu ara maḍi ccek deg wawal i d-ittweḥḥan i Sidi Ṛebbi di tektabt-is iqedsen. Awal-agi i s-yenṭeq, neṭqen yis lanbeyya, wwin-aɣ-t-id i nekni. Wagi tura, a leḥbab, imi d-nniɣ di tazwara, wagi d ayen akk yersen deg wawal n Ṛebbi. Amek i as-ibna lsas i wawal-is? Amek i as-ibna lsas i wawal-is? Sidi Ṛebbi, imi d-yehḍer ɛinani i Nnbi Musa, mačči s tuffra. Amek i s-d-yehḍer? Nnbi Musa ur d-yusi ara ɣer lqum n Sidi Ṛebbi, ad sen-yini: "Aql-i d nnbi, iceggeɛ-iyi-d, tura ilaq-awen ad tamnem." Ala, meɛna Sidi Ṛebbi d netta s yiman-is i yextaren Nnbi Musa. Amek i t-yextar? Asmi t-iceggeɛ ad yawi awal n lexbar n lxir i lqum-is. Ini-as: "Ad truḥeḍ ad d-tessiwleḍ i lqum-iw akken ma llan, ad d-asen ɣer udrar n Sina, ad ak-d-hedreɣ ɛinani, akken ad slen, ad amnen belli d nekk i k-id-iceggɛen. Wagi, a leḥbab, d lsas amezwaru yebna Sidi Ṛebbi i wawal-is s yimi n lanbeyya i d-iceggeɛ. Mazal lsas nniḍen, lsas nniḍen d ayen izaden maḍi, d ayen d-ittbegginen lmaḥibba n Ṛebbi ɣer lɛibad-is. Axaṭer yebɣa ad sɛun awal-is, ad t-sɛun d lfayda deg wulawen-nsen, ad yili d tafat n leɛqel-nsen, ad yili ur t-tettun ara, ad yili tteklen fell-as. Mi ara tteklen ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, nezmer ad d-nini daɣen tteklen ɣef Ṛebbi. Amek i lsas-agi wis sin izaden maḍi i as-yebna Sidi Ṛebbi i wawal-is, awal-is i s-d-ihder s yimi n lanbeyya? Mebla ccek tessnem akk neɣ teslam s leqwanen i d-ittewḥan i Nnbi Musa. Leqwanen imezwura, wigi d 10 leqwanen yettwassnen. 10 leqwanen-agi ttwassnen s waṭas. Amek i d-usan leqwanen-agi? D Sidi Ṛebbi s yiman-is i ten-iketben, i ten-yuran s ufus-is. Yella kra n tektabt, a leḥbab, ay tessnem neɣ iwumi teslam belli yestenya-tt Sidi Ṛebbi s ufus-is? Tira i yura leqwanen i d-yefka i Nnbi Musa, yura-ten Sidi Ṛebbi s ufus-is ɣef telwiḥin n wedɣaɣ, winna d lxeṭṭ ufus-is i yessers Sidi Ṛebbi. Anɛam, yessers lxeṭṭ ufus-is i tektabt-is, i wakken ulac win ad d-yinin taktabt-agi mačči sɣur Ṛebbi ay d-tusa. Ass-agi nesɛa astenyi n Sidi Ṛebbi di tektabt iqedsen i nesɛa gar ifassen-nneɣ, di 10 leqwanen imezwura i d-yefka i Nnbi Musa. D wagi i fi yura wawal n Ṛebbi, yenna: "Lqum amezwaru ihder-asen-d Sidi Ṛebbi s yimi n lanbeyya." Yefka-d ttbut iṣeḥḥan, ttbut ireṣṣan am wakken ilaq deg wawal-is. S wakka merra, s wakka merra i d-yefka Sidi Ṛebbi ttbut i wakken ur nseɛɛu ara maḍi ccek deg wawal-is. Acḥal a leḥbab-nneɣ ɛzizen ay iɣerqen, ɛerqen-asen iberdan. Tebɛen abrid, tebɛen abrid ur ẓrin sani yessufuɣ. Slan awal iǧeɛlen d awal n Ṛebbi, meɛna d awal ulac fell-as ttbut belli d awal iṣeḥḥan. Meɛna taktabt iqedsen d taktabt i nesɛa gar ifassen-nneɣ ass-a, d taktabt yestenya Sidi Ṛebbi, yessers lxeṭṭ ufus-is belli sɣur-s ay d-yusa lameṛ. Acuɣer ara twaliḍ ass-agi a leḥbab, imenɣi yeqwa di ddunit, iɣeblan qwan di ddunit, lkeṛh yeqwa di ddunit, ulac win yettkalen ɣef wayeḍ. Acuɣer? Axaṭer ur sɛin ara lettkal di Sidi Ṛebbi. D Sidi Ṛebbi i d lɛinṣer, i d lɛinṣer n talwit. Ma yella ssnen-t medden, fehmen-t, rnan tteklen ɣef wawal-is. Meɛna, Sidi Ṛebbi ur yettwassen ara, ama d awal-is, ama d netta s yiman-is. Amek tebɣiḍ ad tettekleḍ ɣef win ur tessineḍ ara? Win ur tessineḍ ara, ur tezmireḍ ad tettekleḍ fell-as. Wagi d ayen yellan di lḥaqiqa n ddunit. Meɛna di tektabt iqedsen, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, Sidi Ṛebbi yefka-d ttbut. Ireṣṣa kulci, kulci ireṣṣa-t ɣef tidet. Lewqat iɛeddan deg wawal n Ṛebbi, lewqat iɛeddan deg waṭas, inna ihder-asen-d s waṭas n tikwal, d waṭas n ttawilat. Xas akken Sidi Ṛebbi ihder-d i lanbeyya, yezmer lḥal ad d-nini lanbeyya ahat ssusmen tura, meɛna awal n Sidi Ṛebbi mazal ittkemmil, ittmeslay yid-neɣ, ihedder yid-neɣ, iwwi-aɣ-d lexbar n lxir ur nettfak ara. S wakka ay nesɛa lehna deg wul-nneɣ, axaṭer neẓra Sidi Ṛebbi ur aɣ-yeǧǧi ara ad nḍebber iqerray-nneɣ di ddunit, meɛna yefka-yaɣ-d, yerna-yaɣ-d ttawil i wakken ad imeslay yid-neɣ, i wakken ad aɣ-imel d acu-t ubrid ara naɣ di ddunit, i wakken ur aɣ-ɛerrqen ara iberdan. Ddunit, a leḥbab, ur tesɛi ara lexbar n lxir. Lexbar n lxir yusa-yaɣ-d di tektabt iqedsen. I tazwara yusa-d s yimi n lanbeyya, meɛna taggara-agi yusa-d s yimi, yusa-d di Ṛebbi s yimi n Mmi-s ɛzizen ay d-ifka. Twalaḍ? Ur yeɛdil ara. Sidi Ṛebbi ur yestehza ara ɣef lameṛ-nneɣ, wagi meṛṛa i wakken i leslak-nneɣ. Sidi Ṛebbi yebɣa leslak-nneɣ. S wakka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, meyyzet kan tura ma yella kra n tektabt i d-yefkan lberhanat belli sɣur Ṛebbi i d-tusa. S wakka ihi i awen-d-issawel akken ad d-tasem ɣur-s, akken ad tamnem yes, liman-nwen ur yettɣimi ara akken mebla ma ibeddel tudert-nwen ɣer lxir. Ihi s wakka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ara ken-ǧǧeɣ i tedwilt-agi, ad awen-iniɣ qqimut di tufat, qqimut di tlaman n Sidna Ɛisa, ad awen-iniɣ ar tufat.